le moumous amoureux. C'était un gaga, c'était un garçon. Il était moumoumou, il était moussaillon. Il avait l'air con-con, constamment hébété, car il était cucu, curieusement conformé. Il avait l'habitude en parlant de mettre sa langue dans le baba, dans le baba des dents. Ce qui fait que ça se bouse cucu, culait au portillon. Défaut d'élocution. Mais malgré ce casse-cas désolant, il avait un bouillant sentiment pour une petite berbère, une bergère de brebis, qui avait des petites zizi, des petites idées sur lui. Elle était très très conne, très connue dans le canton pour son troupeau de moutons. Elle avait un chat, un charme si mutin, que tous les gars quêtaient sa main. Qu'à caressant l'arrêt de ses cheveux frisés, il lui dit: je veux t'épouser. Je serai pas tout toujours moussaillon. Je m'occuperai de ton troupeau de moutons. Laisse-moi t'enfiler un ananas doré. Apprécie mon vibrant attachement et donne-moi ton consentement. Puis lui fifi mimi miroiter l'avenir comme une partie de fesses, de festin et de plaisir. Comme il sortait son dernier argument, elle se laissa bécoter gentiment. Ici, le curieux ne saura jamais ce qui kiffit le vif du sujet. Mais le temps qu'ils lui disent, mais méfie-toi, elle était déjà enceinte de 3 mois. Elle se trouva tout consternée. Il lui dit: faut bander nos volontés. Tu vas garder ton troupeau de moutons. Moi, je reprends mon boulot de moussaillon. Privée de son amour, elle mouillait de 2 mouchoirs par jour. En rêvant de son heureux passé, elle faisait pitié. Elle lança des dépêches éplorées, disant: j'ai un chagrin passionné. J'ai besoin de vivre dans le bonheur. Et toi, t'es occupé ailleurs. Toi, tu reprends ton boulot et me laisses avec mon troupeau. Tu devais plus être mousse. Et finalement, t'es en mer tout le temps. Il revint très sous-soupçonneux bêtement, disant: on t'a monté le coup certainement. Tu devais garder ton troupeau loin du pays, mais t'as sûrement désobéis. Elle lui dit: je veux que tu me respectes et je veux plus que tu me suspectes. Mais lui, visant le chapeau de sa bergère, tira trois coups de revolver. Affolé de ce qu'il avait fait, brandissant son pistolet, il alla mourir dans son caca, son canot qui moumouillait par là. Ce fut la fin de ce curieux roman. Si vous y avez trouvé quelque agrément, c'est que vous êtes très complaisant et gentil. Et moi, je vous dis merci.